Kala ngendika sapa Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani rahimahullahu taala. Syekh Yusuf bin Ismail berkata tentang beberapa faedah atau keutamaan membaca sholawat Nabi. Al-ula utawi kang awal iku imtithalu amrillahi, nderek dawuhe Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, dengan adanya kita membaca sholawat Nabi itu otomatis kita ini sam'an wa ta'atan melaksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita mengikuti perintahnya Allah, ya otomatis bernilai ibadah, bernilai pahala di sisi Allah. Terus yang kedua, as-saniyatu tawi kang kaping pindho iku muwafaqatuhu, nocogi marang Allah Subhanahu wa taala fi sholati ing dalem maca sholawat ilaihi maring Nabi. Wa in ikhtalafat lan senajan beda-beda apa as-sholatani maknane sholawat loro. Fa sholatuna mongko utawi oleh maca sholawat kita alaihi ing atase Kanjeng Nabi ku doaun, artine ndongake, waswa'alun lan nyuwunake rahmat. Sementara wa sholatullahi utawi oleh maca sholawat Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi ku sanaun pengalem, wa tasrifun lan mulyaake, kama kaya dene barang takodama kang wis dingin apa mang. Keutamaan yang kedua dengan adanya kita membaca sholawat itu, yaitu diterangkan di sini bahwa kita ini melaksanakan amal perbuatan sebagaimana yang dikerjakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah itu juga membaca sholawat terhadap Nabi. Ketika kita membaca sholawat, maka kita juga melaksanakan amal perbuatan sebagaimana yang Allah kerjakan. Nah, perbedaannya kalau sholawat yang dibaca oleh Allah ini maksudnya adalah sanaun wa tasrifun, bentuk pengalembono, bentuk memuliakan terhadap Nabi. Akan tetapi kalau sholawat yang kita baca mempunyai arti atau maksud atau tujuan mendoakan atau memintakan rahmat kepada Nabi, minta rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala supaya keberkahan, kerahmatan, keselamatan ini senantiasa dicurahkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-salisu taikang kaping 3 iku muwafaqatu malaikatihi, nocogi malaikate Allah fiha ing dalem maca sholawat. Terus yang ketiga, dengan adanya kita membaca sholawat Nabi itu otomatis kita juga melaksanakan amal sebagaimana yang dilakukan oleh malaikatnya Allah. Karena apa? Karena malaikat ini juga membaca sholawat Nabi. Ar-rabi'atu taikang kaping 4 iku husulu asyri sholawatin, hasile 10 pira-pira sholawat, hasile 10 pira-pira sholawat, hasil minallahi saking Allah alal musolli ing atase wong kang maca sholawat. Keutamaan yang keempat, dengan adanya kita membaca sholawat Nabi itu, maka sekali kita membaca sholawat, maka akan dilipatkan 10 sholawat atau kerahmatan bagi orang yang membaca. Setiap satu sholawat bernilai 10 sholawat, 10 kebaikan dari sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibaratnya kita beramal 1 kali, maka akan diberikan kelipatan 10 kali oleh Allah. Al-khamisu taikang kaping 5 iku annahu temen setuhune sa'an iku yurfa'u diangkat, iku yurfa'u diangkat lahu kaduwe wong apa asyru darajatin 10 pira-pira derajat.
Kemudian yang kelima, orang tersebut akan diangkat 10 derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkahnya satu sholawat Nabi. Asati satu tai kang kaping 6 iku annahu temen setune saan iku yuktabu den tulis lahu kaduwe wong apa asru hasanatin 10 pira-pira kebagusan. Kemudian satu sholawat Nabi akan ditulis 10 kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. As-sabiatu ta kang kaping 7 ku annahu temen setune saan iku yumha dilebur nganhu saking wong apa asru sayyiatin 10 pira-pira kealanan. Kemudian keutamaan sholawat yang ketujuh yaitu 10 keluputan, 10 kealanan, 10 kejelekan orang tersebut akan dilebur oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkahnya membaca sholawat Nabi. Atsaminatu ta kang kaping 8 iku annahu temen setune saan iku yurja diarep-arep apa ijabatu du'aihi oleh dikabulke dungane wong. Idza qadama nalikane dhisikake sapa wong ha ing sholawat amamahu ing dalem ngarepe donga fahya mongko tawi sholawat iku taso ada dadi munggah iku fahya mongko tawi sholawat iku fahya mongko utawi sholawat iku taso ada dadi munggah apa ad-du'a udunga ila inda rabbil alamin maring ngersane pangerane alam kabeh. Keutamaan yang ke-8 dengan berkahnya sholawat Nabi ini adalah ketika kita berdoa dengan didahului membaca sholawat, maka akan memudahkan doa itu untuk dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Istilahnya Jawa, dengan sholawat Nabi maka doa orang tersebut akan semakin cespleng, semakin ijabah, semakin manjur. At-tasi'atu taikang kaping 9 iku annaha temen setuhune sholawat iku sababun dadi sebab li syafaatihi maring syafaati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza korona nalikane barengake sapa wong ha ing sholawat bisu alil wasilati kelawan nyuwun wasilah lahu maring Kanjeng Nabi. Au afradahu to ngijenake sapa wong ha ing sholawat kama kayadene barang takodama kang wis dingin apa hadisu ruwaifa. Hadise ruwaifa bidzalika kelawan mengkono-mengkono keutamaane sholawat. Yang ke-9, keutamaan sholawat ini adalah menjadi sebab orang tersebut akan mendapatkan syafaatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ashiru taikang kaping 10 iku annaha temen setune sholawat iku sababun dadi sebab li ghufraniz dzunubi maring di ngapura pira-pira dosa. Kama kaya dene barang takodama kang wis dingin apa mah. Kemudian yang nomor 10, keutamaan dari sholawat ini adalah menjadi sebab orang tersebut mendapatkan pengampunan dosa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-hadi asyara tawi manfaate sholawat kang kaping 11 iku annaha temen setune sholawat iku sababun dadi sebab likifayatillahi maring oleh nyukupi Allah al-abda ing kawula ma ing barang ahamma kang merihatinake apa mahu ing wong. Kemudian yang nomor 11 ini, keutamaan dari sholawat Nabi adalah menjadi sebab lantaran Allah memberikan kemudahan segala keruwetan-keruwetan yang dialami oleh orang tersebut, baik itu perkara dunia, perkara apapun lah, pokoknya segala keruwetan-keruwetan tersebut dengan berkahnya sholawat Nabi, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengurai
akan memberikan kemudahan dari macam-macam persoalan tersebut.